Bia kä mal kä Nuer Online. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac liŋ, kɛn kɔn wä rɛy ruac, go̱rɛ jɛ ji̱n deri subscribe kiɛ go̱rɛ jɛ deri jɛ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, ci kuäär mɛn a lar kä Malakal ɛn ɣöö kɛn naath tin ben rɛy riɛk kä min di̱i̱t kä Sudan, cakɛ dee naŋ kä Juba, dee kɛ naŋ kä state nikiɛn. Kiɛ dee kɛ naŋ kä wi̱i̱kiɛn tin dee kɛ wä thi̱n. Nɛy diaal tin ben kä Sudan gua̱a̱th ci ko̱r tuɔɔk thi̱n dee kɛ naŋ wi̱i̱nikiɛn kä cakɛ dee naŋ kä Juba, ɛ jɛn lɛr dan cɛ lat ɛn kuäär mɛn, kiɛ organization tëë thi̱n, cɛ riet mɔ cɛ jɛ lar. Cɛ lat ni wanɛ mɛ. Ɛn ciek ɛn la kuäär mɛn kä Malakal, thiecɛ kumɛ ni ɣöö ci kumɛ naath tin bar ro̱o̱diɛn kä Sudan cɛ kɛ dee naŋ kä Juba. Dee ram ɔ naŋ wecdiɛn kiɛ kɛ statediɛn, Veronica Ajak, jɛn, ram kɛl mi wa kuäär mɛn kɛ kui̱ cuɔp kä organization ɛ da̱a̱n tëë thi̱n. Ciɛ lat ben ɣöö dee kumɛ ŋot bä kɛ mi thop ɛ luäk. Kumɛ derɛ kuän kɛnɛ kuak tɔ̱ cä jakä ti wanɔ kä naath tin ben kä Sudan gua̱a̱th ɛn ca Sudan däk thi̱n. Lat jɛ ben ɣöö Juba cɛ thia̱a̱ŋ kɛ naath ëë kumɛ naŋ nɛy tɔ̱ wi̱i̱nikiɛn ɛ ciɛ Juba. Ɛ jɛn i̱ kɛ naath tin jiɛn kä Sudan rep kɛn i̱ rik rɛy wec kä South Sudan. Ɛ ram ɛ wä wi̱i̱diɛn kä statediɛn, bi nɛy tin kɔn ti la ciɛ mani bi kɛn wä ji̱ kɛn wi̱ni. Kä ɛ la ruacɛ mɛ, kiɛ gua̱a̱th ɛ tuɔɔk jɛ ɣöö bɛ lat kɛ jɛ, ɛ kɔr kä mi ca naath nɛn, ti ca naŋ kä Juba, kɛ jɛn kɔr juɔk min pay wee, kä naath ɛ tɔ̱, ci kɛ rɔ̱diɛn moc kɛ gua̱a̱th mi tekɛ thi̱n, kä tiaar riɛth nhiali kiɛ gua̱a̱th la riɛth nhiali a nyuur thi̱n, kɛ ɣöö kɛn thilɛ kɛ ciɛ manikiɛn te te rɛy wec kä Juba, ci kɛ rɔ̱diɛn cu moc kɛ gua̱a̱th mi tekɛ thi̱n. Nikɛ cuɔpdiɛn ëë cakɛ nuŋ kɛ rieth nhial cakɛ bi yuɔr piny kä Juba. Cuɛ cu thil nɛy ti lo̱rkɛ kä cuɛ cu thil ram mi dee kɛ luäk. Cu kɛn cu te jɔɔ tiaarä rieth nhial rɛy wec kä Juba kiɛ Juba International Airport. Ɛn ruacɛ danɔ ca lat, latdɛ ciek, kiɛ ram kɛl mi jiɛn kä Dor, Colo, kiɛ ɛ nyɛ tetdä kiɛ ciek tetdä rɛy wec kä Malakal. Cɛ ruacɛ mɛ cɛ jɛ lat kä ɣöö dee kumɛ derɛ naath ɛ tɔ̱ derɛ kɛ moc kɛ gua̱a̱th mi tekɛ thi̱n ce̱tkɛ wi̱i̱ tin kɔn tin ci ciɛ manikiɛn thi̱n, ci kɛn dee te rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö Juba jɛn cɛ thia̱a̱ŋ kɛ naath. Thil nɛy kɔ̱kiɛn dee wä kɛ mi nuɔ̱ŋ kɛ rɛy wec, dee rɛy wec, dee nɛy tɔ̱ dee kɛ ja̱ wä rɛy wi̱i̱nikiɛn, kɛ ɣöö dee wi̱i̱kiɛn dee kɛn lɔ wä ruac kɛ kɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱pɛ dee kɛn kɛ luäk kɛ jɛ. Kä ŋuɔ̱t ɛ bä dee kumɛ South Sudan derɛ ŋuɔ̱t kɛ mi luäk kɛ kɛ. Cɛ ruacɛ mɛ cɛ jɛ lat. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä channel go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuak nɛy kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal.